Salamat. Bugungi sabaqda biz Seymour joyida sabaq o'tamiz. Bu joyda maymuni baxta o'ynagan, bildiri to'qoy o'ynagan, bananlari shaxta indib o'g'izga tushib turadi. Bu joyda tap-taqir qish bo'lgan, jalaqana joy. O'zligim yo'q, tumog'im yo'q deb qayg'urmaysan. Isitsang suvga tushib, zeriksin ko'la-ko'laysan. Acayip olmuştum bari. Telefon oturmayı. Tüm yalakta televizyonun da geleyim. Hamdın da. İlkler aklım aksını iyi alıp ama çıktılar deseydim. Sultan Murat sarayım yolda. İşte mi? Surosuna sabuk baysın. Andan koya durup bay. Sana alıp gelip olup olacakça. Maksud Никамал апай, сен ойнада сауыштар болу? Мен сен кызсыңбы? Анжерде болгондо кайжакта болуп? Sen ne gördün mü? Мына бала көргүн. Ben sana gördüm de kaçan ayıttın. Турма жана. Тынчтан була балдар. Бүгүн биз сабак өтөбүзбү же жокпу? Султан Мурат, сен эмне болуп жатасың? Камал апай. Султанмураттын сүйгөнү мырзанын жанына отуруп алганына ичи күйүп жатат. Уятсыз десе, оюңа келгенди айта бересиңби? Ишенбесеңиз мына. Султанмураттын мырза күлүп турат. Келе бери, уяты жок десе, апай булар өздөрү жаза ойлоп жатчы. Anlatay. Sen beni sağlık hakkında özgürleşiyoruz. Сүйлөшсө сүйлөшөбүз. Туруп була балдар. Бирдеме болду? Tamam kanunumuz yok ilk yapamamayı. Отур була балдар. Balдар ayda durma sözüm var edi. Kelgen jayı mындай. Klasыңар суу экен. Менде самардан башка отур жок. Бул да болсо согуштун кесепети. Бирок балдар, согушту сылтоолой берсек, анда жолду жеңе албайбыз. Bizde bıyıl 200 gektar жерге егілмей қалды. 200 gektar буга күчтүк аяктан табабыз, кантип табабыз. Мен сиздерден жардам сурап келдим эле. Ат жабдуу жок, сеянкалар эски. Жумушка жарактуу аялдардан башка эч ким жок. Эртең ат сарайга келгиле, ишти ошол жерден баштайбыз. Өрүңөрдүн атаңар согушта өлдү, а экөөңүздүн атаң согушуп жүрөт. Күнгөндөрдүн дагы, тирилөрдүн дагы үстүнө мен жооп берем, а сен Султан Мурат балдардын да жооп берейин. Var. Bugün de soğuk kavar geldi. Anatay'ın atası frontqa okko çıktı. Жүргүлө, барып келели. Бата кылган элге кызмат кылалы. Жүргүлө. Өкүрүп киргиле. Илабан атай, айлаганча мына согушта Кубаткул менен Эркинбек аталар да өлүштү. Мен атаманда көптөн бери кабарым согуш экен да. Илабан атай, жардам керек болсо айт, айтын атай. Amatay, sen oynama, bana tarım var. Erkerek desen bu düzarçını ben sana vereyim. Mehmet'e gelin Sultan. Bu cüzatçı sana tanıdı. Sen beni keçirip koyçu. Mecenele atan sağını öyle. Anatay, Sultan Murat, Erkinbek. Canı yüzdü, hüsnü sana Yürügün korkuratma güzerçi
Beni kalan